Fine girl. No wonder wey you dey do guy. Na because say e sweet. Wow. Ah, e get when e reach, I don't even know where I dey again. Thank you. I dey happy say you come. You really do me well. See, eh, you see that money wey we talk say I go give you, I go add am something. Because you too try. Okay. I go add am something. Okay. Just dress up, yeah? Okay. Hey. Hey. Fine girl. Wow. Chai. This money wey I suppose give this girl now, Johnson no come dey pick up. Eh? Wetin I go do now na? I hate insult o. If everybody go come gather for this compound now say I knack woman, I no give her money. Ah. Wetin I go do now? Go hide for this curtain? No. Go see me. Eh. Okay. Okay. Bang, bang, bang. Ade. Bros. Bros. Ah, where this bros come go? You never give me my money o. Ah. Ah, the door dey lock now. Bros o. Bros, you never pay me o. Where you? Ah ah. E vanish abi wetin? Na lie o. Dem no dey do me oshofri. Bros. Where you go enter? Ah! Some people don't know me. Hey! So na there you hide, abi? You better come outside, come give my money. Which kind of rubbish be that one now? Eh? Auntie, you dey see me? No, I no dey see you. Come on, come outside, come give my money. You worry this one. Hey! Jesus. Go hide for inside wardrobe. No vex, no be say I hide o. I no. You know wetin? I no hide. You no hide. I no hide. So wetin you come dey do for inside the wardrobe? Oh, na e get one China movie wey we dey watch. Na so dem dey do sometimes. Okay, no problem. Give me my money. I wan go now. Your money? Yes. Your money? Ah ah, you don laugh me finish. You no go give my money? Which one be my money, my money? Give me my money, abeg. E get wetin I wan tell you. Wetin you wan tell me? Make I tell you. Come, give me my money, you dey craze. Something dey worry you for me. You dey mad? Eh? You dey craze? Dem no dey do me oshofri. You dey mad. If you no mad, make I burst both of your just now. Give me my money. You dey mad. You never reach like that now. You never, now you come go hide for inside wardrobe. You dey give me my money. Me hide? Okay, you, Jesus Christ. You knack finish, you never get money to pay. You go back, come carry me. Don't talk that rubbish. Who tell you? Don't insult me o. I go give you your money. Give me my money after you don enjoy me finish. Leave me. Don't try it next time. What do you mean? If you don't get it, forget about it. Give me the money now. How much is that? Na 20K. Give me the money fast. You want to insult me because of 20K? Wait o, e be like say you say I dey joke. Give my money. Let me call my account manager, abeg. Account manager. Give me my phone, make I call my account manager. Who you want? Come on, give me my money. Something dey worry me. See, see. I go give my money fast. I go give you your money now. Give my money. I go give you your money now. I go give you your money now. Why you do? Am I not a customer? Give me my money. Calm down. Sit down first. I wan go out now, make I. You wan go wetin? Where your phone first? Where your phone first? Make I first seize your phone. Give my money. My phone. Yeah, yeah, yeah. You dey tell me say dey play o. I go pay you now. Just calm down. Make I do another one, then you go calculate everything. Make you do another one. You go, the money you dey find. Give my money. Eh? You dey smoke igbo? You want to see crazy? My account manager dey come now. I say give me my money. You no dey hear word. You no dey hear word. Give me my money.